Уӕрӕсейы хицауад Паддзахадон Думӕмӕ бахаста ног закъоны проект. Документ бацӕттӕ кодта монополиты ныхмӕ федералон службӕ. Проекты сӕйрагдӕр нысан электрон тыхӕн фиддонтӕ ххӕст кӕныны аргъыл бакусын. Закъонмӕ гӕсгӕ регионтӕн бар нал уыдзӕн уыдоны бӕрц хивӕндӕй нысан кӕнынӕн. Уӕлдайдӕр та федералон ӕмвӕзадыл цы тарифтӕ ныффидар кӕнынц, уыдонӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныронг фиддонты аргъыл схӕцыны бар хастой регионты хицауӕдтӕ сӕхӕдӕг. Раздӕр уал Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев куыд загъта, афтӕмӕй уыцы ивддзинӕдтӕ адӕмы хъахъхъӕндзысты монополиты ӕнӕсӕрфат митӕй.